Fjarðarveitingar veisluþjónusta kemur með matinn til þín. Hér í minjasafni Austurlands og Egilsstöðum er margt fróðlegt að sjá til að mynda þessi hreindýrstarfur hérna. En við ætlum að fá að vita af hverju ósköpunum hann er hérna. Sýningin Hreindýrin á Austurlandi var opnuð í minjasafni Austurlands sumari 2015 en hreindýrin hafa í gegnum árin skapað náttúru og menningu Austurlands sérstöðu. Og hér erum við svona að reyna að fjalla hreindýrin frá sem flestum hliðum, fjöllum uppruna þeirra hér á svæðinu og náttúruna, rannsóknir á þeim og nýtingu og bara tengsl við sögu og menningu fjórðungsins, hvernig veiðunum hefur verið háttað og stjórnað í gegnum tíðina og hvernig menn hafa nýtt þau og svo líka tengsl þeirra svona við bara inn í bókmyndirnar og svona sögun okkar hér. Já, undir lok 18. aldar þá komu upp hugmyndir það að flytja hreindýr til landsins til þess að bara hérna auka dýralífið og svona hjálpa mönnum hér á þessu harðbílalandi. Og það voru sem sagt gera tilraunir til að flytja þau á fjóra staði, Norðurland og Vestmannaeyjar, Reykjanes og Austurland. Og þau lifðu bara af hér fyrir austan, það var sem sagt sett hjörð í land á Vopnafirði og hreindýrin sem eru hér á Austurlandi eru raunar afkomendur þeirra hreindýra. Og það var sem sagt, já, Austurland var eini staðurinn þar sem að þau lifðu af. Þannig að þau eru bara hér á þessu svæði og eru þessu mikið svona einkenni á fjórðungnum. Þetta er nýjasta viðbútin við sýninguna sem að hérna kom hingað síðastliðið sumar. Uppstoppaður hreindýrstarfur sem hann Reimar Ásgeirsson uppstoppari stoppaði upp fyrir okkur. Og þetta er náttúrulega mjög skemmtilegt fyrir hérna að geta komið og skoða hann svona í návi vegna þess að þó að þau séu, maður sjá að þau oft kannski á kemst maður aldrei neitt mjög nálægt þeim, þannig að hérna getur maður alveg skoða hvernig þau lítu út í návi. Já, já. Hverju eru það sem að sækja safnið? Það er nú mjög fjölbreyttur hópur, sko. Þetta eru náttúrulega mikið ferðamenn sem koma hingað aðalega yfir sumartíman, en við finnum nú alveg fyrir því að ferðamannatíminn er að lengjast. Já. Svo svona utan þess tíma er þetta mjög mikið skólahópar. Skólarnir eru duglegir að nýta sér safnið, bæði bara öll skólastigin hér, leik, grunn og framhaldsskólar. Og svona duglegir að flétta þetta inn í kennsluna og við reynum að koma til móts við kennarana eins og við getum. Ég var til dæmis bara núna daginn með annan bekk í Egilsstaðaskóla hér í heimsókn, þau höfðu verið að læra hreindýrin og komu hingað til þess að skoða og afla sér frekar upplýsinga. Mikill fjöldi ljósmynda og upplýsinga prýða veggi sýningasalarins. Við fengum bæði mikið af myndum frá ljósmyndasafni Austurland sem er hérna á Héraðskjalasafni Austfirðinga og svo líka bara mikið af myndum frá bara almenningi. Við leituðum til fjölmargra sem áttu bæði gamlar og nýlega myndir til þess að sýna. Á sýningunni er meðal annars hægt að horfa á kvikmyndina á hreindýraslóðum eftir Eðvar Sigurgeirsson frá 5. áratug 20. aldar. Teiknimyndum hreinreið Bjarts í sumarhúsum eftir Láru Garðarsdóttur og nýgerða heimildamyndum hreindýrin eftir HS Tókatækni. En vöktun náttúrustofunar myndi náttúrulega aldrei ganga upp nema fyrir gott samstarf við veiðimenn. Hérna í veiðikofunum erum við búin að setja upp svona smá aðstöðu sem á að hérna líka eftir eins og ég segi gömlum veiðikofa og það er hægt að setjast hér á kisturnar og hlusta á veiðisögur nokkra heiðursmanna sem að hérna hafa frá hreindir að veiðum að segja og svo eru hér nokkra ljósmyndir og svona ýmislegt skemmtlegt. Já. Þú getur bara tilt þér og gripið headphone og prófa þetta. Ég skaut þetta sjö dýr til að byrja með. Svo fyrir ég nú að gera að þeim. Þá eru hinn bara þar rétt fyrir neðan. Það skaut ég önnur sjö. Og ég man alltaf eftir því þegar ég var að fara inn að nýta í þau dýr að þó að stæðu dýr hjá mér, þá myndi ég ekki skjóta meira. Rannveig nokkur Þórhildsdóttir safnaði þessum sögum hér fyrir nokkrum árum síðan og við fyrirtækisins Sagnabruns sem hún var með. Og talaði við hreindýraveiðimenn og safnaði sögum um hreindýraveiðar og við gátum náttúrulega nýtt það hér og það er bara afskaplega skemmtilegt að við skulum að þessar sögur skulum vera til og við getum hlustað á þær. Og þetta eru menn héðan úr fjórðungnum? Já, þetta eru menn héðan úr fjórðungnum. Af hverju ætti fólk að koma á sýninguna?
Af því að þetta, þessi dýr hreindirinn eru bara einkenni fyrir Austurland og þau hafa verið hér í áraraðir og í lifað með okkur austfirðingum og þetta allir austfirðingar ættu að þekkja til þessara dýra og ferðamennir, þetta líka forvitnilegt fyrir þá. Þetta er ekki bara fyrir ferðamenn, þetta er fyrir fólki í fjörðunum líka. Alveg klárlega, sko, hér er margs konar fróðleikur og margir sem sjá hér myndir af fólki sem þeir þekkja og fleira þannig að það er bara hér geta allir fundið eitthvað af þessu tefi. Love is so, love is new. Love is so, love is you. Krabbameinsfélag Austurlands stóð nýverið fyrir góðgerðakvöldi í fjárabrunjaskyni annað árið í röð. Félagið spannar svæðið Fljótsdalshérað, Seyðisfjörð, Borgarfjörð, Eystri og Vopnafjörð og heldur þó út í þjónustuskrifstofu og Egilsstöðum í samvinnu við starfsendurhæfingu Austurlands starfa. Við erum tiltölulega lítið félag en við erum með talsett mikla framkvæmdir. Við rekum hérna skrifstofu, þjónustuskrifstofu á svæðinu, bæði með þar sem að krabbameinsgreindir og ekki síður fjölskyldur þeirra geta sótt til okkar og fengið aðstofið hinum ýmsu vandamálum sem kom upp eftir að krabbamein hefur herjað á fjölskyldur. Skal ég fara frá þér, frá til morgun sitja hjá þér, hlusta eftir hjartastvætti, hlusta eftir andardrætti, hér skal kerta ljósi. Á kvöldinu var spennandi uppboð þar sem bæði voru boðnir upp munir og upplifanir. Meðal annars var boðið upp áritað bindi af forseta Íslands og fór þá heilar 32.000 krónur. 32 þriðja. Slegi, hver er svo efni? Við erum með til að fáir félagsmenn og félagsgjöldin standa einhver veginn undir þessum kostnaði. Svoleiðis að þetta er ráði fyrir okkur til þess að ná endur saman. Og við erum svo heppnir að við höfum fengið hérna listamenn sem koma hérna og skemmta fyrir ekki neitt. Og einnig ekki síst það að þráin sem eiganda Valastjálf hefur látið húsið eftir okkur á kostnað að lausa. Mamma, þú ert elskuleg mamma mín. Mér finnst gott að koma til. Áðan dreymdi mig draumum þig, en datt þá fram og truflaði mig. Að greinast með krabbamein er sjokk og ekki bara fyrir þann sem sýkist, þetta er líka fyrir fjölskyldunar. Og þess vegna er þetta ákaflega mikilvægt að aðilar hafi stöðu eða hafi svæði til þess að leita sér á og ég myndi segja það að með opnun á þessari skrifstofu sem við erum búin að vera með núna í tvö ár geri það að við erum ekki nokkurn veginn á pari af svo mánu orðið komast við skóvalíðina. Hér höfum við allt sem að hægt er að bjóða upp og við erum slökun, ráðgjöf og svo framvegis og framvegis. Og þetta er okkar skjólstaði um algjörlega kostnaðalaust. Ah!
Fjarðarveitingar veisluþjónusta kemur með matinn til þín.